Monting ya ga Joseph Apostolic Church. Ke go dumedisa mo lebitsong la morena wa rona Jesu Kriste moreswedi ke ra kagiso ya modimo e nne le wena. Ke na le Balesedi TV mo thulaganyong ya rona e hapegileng ya go go tisetsa molaetsa o popota, molaetsa o ka hetolang botshelo jwa gago ga re ya re lebile malatsi a thata a paseka a bontsi ba bitsang ba re ke malatsi a papolo ya morena. Re tshwanetse re ithute re le bakeresete bontsi jwa rona gore malatsi a raya eng mo go rona, mme go go direleng molaetsa wa paseka ga re a re lebile paseka go na le mantswe a re a bitsang re re mantswe a supileng. Ke ne ka bona gore go matshwanedi mo dinakong kana mo nakong ye re tsamayang mo go yone ye gore re tlhophe lentswe, ke go tlhopele lentswe le le lengwe fela le le tla go tsamaisang le go isa ko pasekeng. Ke a itse gore bangwe ba rona re tla bo re ya ko dikerekeng tse di harologaneng, ke a itse gore bangwe ba rona re tla bo re phutlhane re kopane le ba masika, ke a itse gore bangwe ba rona re tla bo re le ko menateng re na le ditsala tsa rona re itumetse. Mme tsala ya me ke na le molaetsanyana, ke tlhophile lentswe mo mantsweng a supileng e le lentswe la boraro mo mantsweng a ga Jesu a go gologotang mothang ga ba neng ba mmapola mothang ditiragalo tse ha di diragala ka bona hela re tshwanela ke lentswe le le mo bukeng ya ga Johane wa bo 19 kgaolo ya bo 19 temana ele ya bo 26 go ya ko temaneng ya bo 27, mme yone e balega jana ntumelele ke balegela ka bonako ke re ya re Jesu a bona mmagwe le morutwana ya gagwe ya moratang a raya mmagwe a re mosadi bona morwao fo a raya morutwana yo ana le mmagwe a moraya a re mora bona mmao ke yo. Tsala ya me ke batla go bua le wena ka molaetsa kiwo. Jesu ga le mo mokgorong ba senana ba mo dira dilo tse tsotlhe, ga ba senana ba mo itaya, ga ba senana ba mo kgwela mathe, ga ba senana ba mo kokotela sepikiri sa 6 inch. Tsala ya me gakologela gore monna yo o ne a sena molato dipi tsana di bolaelwa, o ne a bolaelwa nna le wena. Bona lerato la gagwe ga pegile sefaphanong ekete ke a utlwa ga go binwa sefela se reng bonang sefaphanong moloki wa batho ya re jaretseng tlhogako ga le mo sefaphanong ga o bathogo a le bahatshe. O bona mosadi, o bona mmagwe ga moleba, o bona bohutsana mo sefatlhegong sa gagwe, ga bona morutwana o bona bohutsana le mo sefatlhegong sa gagwe. Jesu ga le mo botlhokong wa itebala gore o mo botlhokong, o utlwa mantswe a buang, o bua mantswe a reng mora. Ke batla go bua le wena tsala ya me ka mantswe ana a reng mma bona mora bona mmago ke yao. Re mo pasekeng tsala ya me go na le batho ba re kgaogana le bone ga re ya re lebile paseka mo botshelong jo re botshelang. Go na le batho ba ba re togetseng ba re ne re ntse re tshela le bone mo dinakong tse di thata tsala ya me. Go na le batho ba re ne re ntse re dirisana le bone tsala ya me. Ke nako ga re lebile paseka dikereke di a kgaogana, ga re lebile paseka malwapa a kgaogana, dikereke basadi ba tlogela bana ba tlogela basadi ba bone. Jaanong molaetsa o ke tlang ka one ke o reng leso la ga Jesu le re kopantse, leso la ga Jesu le re kopantse, leso la ga Jesu le re kopantse. Mme tsala ya me ke batla go bolela mantswe yana ga Jesu a le mo sefapanong a le mo botlhokong, ga o ba tlhogo a le ba ko lefatsheng, o bona morutwana wa gagwe le mmagwe, o a itse ditiragalo tse di tla salang di diragala mo boseong jwa gagwe, o ya itse o ya kgathala ka kereke mo boseong jwa gagwe Jesu gore e tla re mo boseong jwa gagwe kereke e tla sala e kgaogana. Jesu ga le mo sefaphanong ga bona morutwa le mmagwe, o a itse gore lelapa le tla sala le thubega. Jesu ga lebelela ko lehatsheng a bona morutwa le mmagwe, o a itse gore bana ba motho ba tla sala ba lwa
Jesu ga leba ko lehatsheng a le mo sefaphanong wa itse gore ngwana o tla sala a lwa le mmagwe. Jesu ga le mo botlhokong jwa dithabi o gakologelwa gore batho ba mo boseong jwa gagwe ga ba kitla ba nna mmogo, ga ba kitla ba ratana, ga ba kitla ba utlwana. O ba neela lentswe le le re mma bona mmago ke yo, bona mmago ke yo. Tsala ya me lefoko le re supegetsa gore Jesu yo re mo ratelang, Jesu yo re mo setseng morago o batla kutlwano mo go rona, o batla gore re kgathale ka batho ba bangwe. That's why ga le mo sefaphanong a le mo dithabing a gakologela mora gore a bone mmagwe, a gakologela mmagwe mora gore mora le yene a tla bone mma. Ke batla go bua le wena tsala ya me gore Jesu yo re swetseng yo o re tlogeletse molaetsa wa gago mokhutshwane hela ke o reng bona yo bapileng le yene, yo bapileng le wena le yene a go bone. A re rwadisane moralo tsala ya me ka lebaka la gore Jesu yo wa rona yo o batla batho ba ba agisanyang ka kagiso, ga ba te malapa a thubega, ga ba te dikereke di thubega. Jesu yo re swetseng yo o batla batho ba lela mmogo ba gomotsana. Jesu yo re ngo baputso yo o re swetse o re tiseditse kagiso, ga re tisetsa divorce, ga re tisetsa dipolayano, ga re tisetsa di-drug abuse, o re tiseditse kagiso mo lehatsheng le le ka kwano. That's why go tshwanetse gore wena modumedi mongwe le mongwe ga o ka bona mongwe wa ka ga lona a na le seemo, o ye ko go ene o mmotse gore go rileng. Mathata a rona ke gore diemo tsa rona ga re tshwanetse gore re kope thuso mo bathong. Diemo tsa rona re setse re itsewe ka gore diemo tsa rona di bonwa mo Facebook, diemo tsa rona di bonwa mo di-statuseng, ma e leng gore batho ba bangwe ga bana go di bona ka batho ba bangwe ba di bonang ka teng. Mme le ntswekile Jesu yo o batla gore re kgathale ka batho ka rona. Ka kagiso ya modimo e nne le wena tsala ya me mo pasekeng e ke a go kopa gakologela lentswe le le reng mora bona mmago, mma bona morwago ke yo o gakologele gore Jesu o na batla re ratlana. Jesu yo o na batla go kopanya kereke, o na itse gore mo boseong jwa gagwe barutwana ba gagwe ba tla kgaogana, o mongwe o tla tsaya tsela e sele, yo mongwe o tla tsaya tsela e sele. Bona Jesu ba tlogela ka molaetsa o re mma bona morwago, morwago bona mmago, o na batla bo mmogo mo tirong ye. Jesu sa se rapelelang sa na se hutsagalela ga le ko sefapanong sa Golgotha, o ne a bona gore dikereke di tla sala di lwa, dikereke di tla sala di nna mo dikhoteng, dikereke di tla sala di nna le makgotla. Le wena ko lelapeng la ga mmago ga le utlwane tsala ya me, mme bona Jesu yo o go tisetsa kagiso mo letsatsing la gompieko gore bona ngwana ga mmago. Batho ba bangwe ba tshela mo malatsing a gompieko ga ana le ha ile nambara ya ngwana ga mmago, mo re ke ngwana ga mmago. Motho o tshela le malomagwe mo ga borone ga ba buisane, le ga ba kopana ka re ga ba itsane, e le dikgang tsa dikgaogano le dintwa tsa malapa. Mara Jesu yo go batla re molaletse mo letsatsing la gompieko ka lebaka la gore Jesu yo ke yo re batlelang kagiso. Fa ke wetse mantswe yana a letsatsi ke re ngwagao ga re ya mo pasekeng re ye ka lentswe le le reng mora bona mmao bona mora ke yo. Mme tsala ya me ke batla go wetsa ka thapelo e khutshwane gore re gopole dipaseka, re gopole dikereke, re gopole malwapa, re gopole le bone ba batla ba le kwa di-festivaleng ba tsa menate. Re kope modimo a ba sireletse, re gopole ditsela tse re tsamaya mo go tsone gore modimo le ene a di segogatse, a re di ise kgatlhanong le mowa o montsi o bolayang batho wa dikotsi. A re rapeleng modimo ntate, modimo morwa, modimo moya o galalelang, wena mothodi wa legodimo le lefatshe, wena Kristi ya halalelang moresedi le mmoloki.
re a leboga ha o ntse o re tshegeditse, re a leboga ha o ntse o re tshegeditse, re a leboga ha o ntse o re tshedisitse mo lehatsheng le le ka kwano. Mme Jehova, lehatshe le ga go monate mo lefatsheng, go bothoko, go tletse bohutsana mo lehatsheng, go bokete Modimo wa rona. O seka wa re tlogela Modimo, o seka wa re tlogela mo dinakong tse di thata Modimo wa rona. Re tletse motlhomola mo dipelong, re tletse botlhoko, mme Modimo ke a kopa o seka wa re tlogela mo nakong ye ya pitagano, mo nakong ye thata ye ga re bile malatsi a papolo ya morena wa rona Kriste. Re ya kopa Modimo wa rona gore o re tshegetse, o re sireletse kgatlhanong le moegele wa leso, o re neele bophelo jo bo sa feleng. Ke kopela dikereke tsa rona kagiso, re kopela baruti ba rona botshelo, re kopa tshireletso kgatlhanong le mewa yotlhe e bosula. Lebitso ke la ntate le la morwa le la moya o galelela Modimo wa rona. Ha ke ntse ke rapela le babusi ba lehatshe la rona Modimo, le bone ba neele bothale. Ke rapela le itshulelo ya lehatshe la rona Modimo wa rona, gore le yone o itsose ka lebitso le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Tsala ya me, ke a leboga ke re Modimo a go thuse, a o rudise molemo o sa feleng. Le rona re le bantu ya ga Josefa, ke go laletse paseka ya rona ga mmogo le selalelo sa rona se re tla bo re se tshwere mo bekeng ye latelang ka di 1 go le la boraro mo ntlong ya ga Josefa. Selalelo sa rona re tla bo re takile tafole, re le ko tafoleng ya Bajuda gone mo tsola mosese mo kerekeng mo ka di 1. Mme paseka ya rona ya mantswe a supileng ya go tsena go le la botlhano ka nako ya 10 mo mosong. A re kopane gone mo tsola mosese mo ntlong ya ga Josefa go tswa go go nna le ba Lesedi TV. Re re sala ka lerato le le kalo a Modimo a go segohatse. Amen.